Aktibo at tumutulong dagiti kamang ti Revitalize Police sa barangay iti First Ifugao Provincial Mobile Force Company iti may pagpatumpal a barangay health clinic project sa jay barangay Baang Hungduan, Ifugao. Itay nabiit nakibinadang da kadagiti kamang ti RMFB 15 o First Company ken barangay volunteers iti panang suporta iti preparasyon para iti panakaimplementar ti Phase 2 iti nasao a proyekto. Kasi iti panang tulong iti operasyon ti tramline ken panag-unload iti darat ken dumapay a construction materials. Tarigagay da a malupas a dagos ti proyekto a pagnumaran dagiti agkasapulan a komunidad. Ti unit ket saan lang a nakatutok iti panang patalinaed iti linak ken kapya ngem karaman pay dita iti panang suporta kadagiti community-based development programs. Pudno unay nga wan ka paris ragsak amarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad.